Nyob zoo ntawm no kuv yog Tswv Feej Thoj, kuv yog tus tuav lub tsheb 30 xyoo no. Yog li no kuv thov nqua hu rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb npaj lub tsheb 30 txhij lawm. Xyoo no yog ib xyoo tshwj xeeb heev uas peb muaj cov nom tswv tuaj hais lus rau peb mloog, xws li yog thaj Kom Nas Txooj Zeb Vaj, Doctor Yeej Saub Xyooj, Attorney Xeev Xwm Yaj, Paj Tam Nplij Yob Lauj, nrog rau cov tub cov ntxhais tuaj sib tw xyoo no, xws li yog cov ntxhais nkauj ntsuab thiab cov tub cov ntxhais tuaj sib tw loob pheej, cov ntxhais tuaj seev cev rau peb saib, thiab peb muaj ntau tsav ntau yam uas kev yuav los mus nthuav qhia cov txuj ci Hmoob rau peb sawv daws saib. Lub tsheb 30 xyoo no peb npaj rau tim Alliant Energy Center rau lub 11 hlis vas thib 24, 25, 2017 no. Yog li no kuv thov nqua hu nej sawv daws cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa, cov coj noj coj ua nyob kev deb kev ze, xyoo no xav thov caw nej tuaj koom peb rau xyoo no. Npaj siab tias hnub ntawd yuav tau ntsib nej cov ua niam txiv thiab cov kwv cov tij cov phooj cov ywg sawv daws rau hnub ntawd. Ua nej sawv daws tsaug. Nyob zoo rau peb ib tsoom Hmoob phooj ywg sawv daws, kuv lub npe hu ua Kab Npauj, ntxhais nkauj Hmoob xeem Vwj, yog nej tus ntxhais tis daim zaum ib, sawv kev hauv lub nroog La Crosse xeem Wisconsin tuaj. Thaum kuv tsis muaj dab tsi ua, kuv nyiam seev cev thiab hu nkauj vim kuv ntseeg tau lawm hais tias nws qhia peb cov dab neeg thiab nws pab qhia lus Hmoob rau peb cov tub ntxhais hluas. Kuv yog ib tug ntxhais uas thaum kuv hais tau lawm kuv yeej yuav tsum ua kom tau, thiab thaum kuv ntshaw ib yam dab tsi lawm kuv yeej yuav rau siab khwv kom nws tsim nyog. Nyob zoo xyoo tshiab rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg hmov tshua sawv daws. Ntawm no kuv yog tus ntxhais ris daim zaub ob muaj lub npe hu ua Maiv Rhiav Nkauj Hmoob xeem Thoj, nyob tuaj yeeb Madison xeev Wisconsin. Ib yam uas kuv nyiam tshaj plaws yog seev cev thiab ntaus pob. Ob tug tib neeg uas kuv cia siab rau tshaj plaws yog kuv ob tug trainer uas muaj lub npe hu ua Manny Xyooj thiab Ntxhi Xyooj, vim hais tias lawv yog ob tug uas pab txhawb nqa kuv tuaj xeem ntxhais nkauj ntsuab rau xyoo no. Ua tsaug. Nyob zoo xyoo tshiab, kuv muaj lub npe hu ua Paj Huab, ntxhais nkauj Hmoob xeem Lis, nyob hauv lub nroog Madison xeev Wisconsin tuaj. Kuv yog nej tus ntxhais ris daim zaub peb. Ib yam uas kuv nyiam ua tshaj plaws yog qhia ntawv rau kuv cov nus muag, thiab kuv nyiam hu nkauj. Ib yam uas kuv xav ua tshaj plaws rau yav tom ntej no yog mus kawm qib siab, kawm kom tiav kuv daim degree los ua ib tug khwv kho mob rau peb haiv neeg Hmoob. Nyob zoo xyoo tshiab rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv lub npe hu ua Christina, ntxhais nkauj Hmoob xeem Yaj, sawv cev rau hauv lub nroog Madison xeev Wisconsin no tuaj. Xyoo no kuv kuj yog nej tus ntxhais uas ris daim zaub number 4. Thaum kuv xyeej sij hawm lawm kuv nyiam ntaus guitar thiab hu nkauj. Hom nkauj uas kuv nyiam mloog tshaj plaws ces yog cov nkauj Hmoob kho kho siab. Ib yam uas nyuaj tshaj plaws rau kuv ob peb xyoos dhau los ces yog hais lus rau ib pab neeg coob coob. Ob peb xyoos dhau los nws kuj yog ib yam uas nyuaj tshaj plaws rau kuv vim yog hais tias kuv tsis muaj ib tug neeg los qhia lossis tsis muaj ib yam uas tau tshwm sim rau kuv kom kuv npaj kuv tus kheej. Los rau tam sim no nws kuj tsis yog ib yam uas nyuaj pes tsawg rau kuv lawm thiab, yeej vim yog hais tias kuv twb mus dhau los ib zaug lawm. Yog li ntawd no kuv muab yam uas nyuaj tshaj plaws rau kuv ob peb xyoos dhau los coj los kawm thiab txhawb kuv tus kheej kom kuv ua tau zoo tshaj yav thaud. Nyob zoo xyoo tshiab rau peb tsoom Hmoob sawv daws. Ntawm no kuv muaj lub npe hu ua Nkauj Zoo, ntxhais nkauj Hmoob xeem Tsab, sawv cev hauv lub nroog Madison xeev Wisconsin tuaj. Ntawm no kuv yog tus ris daim zaub tsib. Thaum kuv tsis muaj dab tsi ua lawm kuv nyiam mloog dab neeg nrog kuv niam thiab kuv txiv. Los tsis tas li ntawd xwb kuv nyiam mloog nrog kuv tus niam tais thiab kuv tus yawm txiv. Ib qho uas nyuaj tshaj plaws rau kuv tam sim no yog hais lus Hmoob los kawm lus Hmoob, yeej vim yog kuv yug rau hauv teb chaws Amelikas no ces kuv tsis tshua paub hais lus Hmoob lawm. Kuv lub hom phiaj mus rau lwm yav tom ntej yog hais lus Hmoob kom meej tshaj qhov qub. Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ntawm no kuv yog nej tus ntxhais uas ris daim zaub rau muaj lub npe hu ua Teresa Dawb, ntxhais nkauj Hmoob xeem Lauj. Kuv nyiam coj ib tug cwj pwm ua ib tug qauv zoo rau cov yau. Ib yam uas kuv mob siab tshaj plaws rau yog txoj kev uas hlub yus tus kheej ua ntej, vim yog koj tsis hlub koj tus kheej, tsis muaj leej twg yuav hlub tau koj. Nyob zoo, ntawm no kuv muaj lub npe hu ua Nkauj Hnub xeem Lauj nyob rau hauv lub nroog Wausau xeev Wisconsin tuaj. Ib yam uas kuv tau ua tiav hom uas muaj nuj nqis rau kuv yog kuv tau mus nrog lub koom haum tub ntxhais hluas hu ua HMONG, nyob rau Hmong American Center hauv Wausau. Kuv kuj tau pab khiav koob tsheej thiab pab nrhiav nyiaj txiag rau lub koom haum Hmoob. Kuv tau txoj kev paub los lawm ntau, tsis hais txog txoj kev txhawb lwm tus yam lub siab dawb paug lossis txoj kev txhawb uas peb muab rau txhua tus. Ua tsaug. Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Kuv lub npe hu Kiag Sib Nyab ntxhais Nkauj Hmoob xeem Vaj, tuaj hauv lub nroog Stevens Point xeev Wisconsin tuaj. Ntawm kuv tus kheej kuv yeej nyiam ua ntau yam xws li seev kev thiab hu nkauj los piav qhia txog cov dab neeg ntawm kuv cov viv ncaus Hmoob. Tsis tas li ntawd xwb, kuv nyiam caw kuv cov viv ncaus es peb tuaj tham txog txoj kev uas peb yuav pab tsim kho peb lub zej zog thiab peb tus kheej. Yam uas kuv mob siab rau yog txoj kev los nrhiav kev ncaj ncees rau txhua leej txhua tus kom sawv daws nyob muaj vaj huam sib hlo xwb. Ua tsaug. Nyob zoo xyoo tshiab.